Mungkin di antara geutanyoe ada keuseumpatan watée na mampu, ha, kan, untuk tabeuramal. Jadi, nyoe na lôn ba, ka lôn tuléh, kon ata lôn tuléh, ata lôn pinah lam kitab mantong. Lôn piléh beberapa zikir nyang mudah. Makna nyang mudah nyoe ayat-ayat Quran nyang ka tabaca. Ya, pakon nyan lôn piléh, padahai zikir le laén. Karena geutanyoe untuk tameuhafai nyoe ka suak. Ha, kan? Tinggal tabaca-baca biasa mantong. Dan insya Allah, nyoe peue keubutuhan keuhidupan geutanyoe nyang terkait dalam dunia nyoe, meunyoe nyoe tatem amal, insya Allah, jeuet takheun, peue kheun geubri di Allah. Ha, kan? Peue-peue mantong. Dan meunyoe geutanyoe takeuneuk kalon, takeuneuk baca fadilah terhadap peue-peue nyang ka tatuléh nyoe, nyoe butuh watée sibuleuen untuk takeuneuk kheun jih. Karena simalam saboh bab fadilah. Jadi na sekitar 20 macam nyoe, berarti ka keu 20 uroe takheun. Na kitab, kitab Khazinatul Asrar nan jih. Nyang sinan geupeugah fadilah-fadilah jih. Ha, kan? Ha, jadi, le zikir kan hana. Tapi lôn piléh nyoe karena mudah. Hai meusti contoh peue? Fatihah takheun tujoh goe. Ha, kan? Qul ya ayyuhal kafirun takheun tujoh goe. Nyang ka mudah-mudah, ya. Meunan meuseulaweuet keu Nabi nyang ka lagée lam tahiyat seumayang. Hanya sebahagian kecil nyang peureulée tahafal. Jadi sekitar 10% lah. Nyang laén banmandum ata ka biasa. Ha, kan? Nyoe dalam Ihya na ata nyoe. Dalam Sirus Salikin na kitab Jawoe. Dalam Muraqi Ubudiyah na zikir nyang lôn tuléh nyoe. Ha, dan hikmah jih insya Allah. Ha, kan? Jadi cara jih tabaca zikir nyoe geupeugét oleh para ulama untuk mengamalkan hadis Nabi. Hadis Nabi na dua boh teuntang nyoe. Pertama, hadis Rasulullah geupeugah, "Lôn," kheun Rasulullah, "leubeh lôn cintai han lôn peugah haba donya lheueh seumayang suboh sampai deungon teurbit matahari." Ha, lheueh seumayang suboh sampai teubiet mata uroe, leubeh galak lôn han lôn peugah haba bah donya disinan daripada lôn peumeurdeka lapan boh aneuëk Nabiullah Ismail. Ha, lheueh seumayang suboh sampai teubiet mata uroe, bék tapeugah-peugah haba bah donya makna jih. Nyan cukup le nilai. Nah, jadi lheueh seumayang suboh bék tapeugah-peugah haba, tacok tabeuet Quran pih jeuet, taikot majlis taklim pih jeuet, tawirid pih jeuet. Maka berdasarkan hadis nyan keuh para ulama geuisi teuk deungon zikir. Jadi dua macam meurumpok, fadilah zikir na, fadilah haba Nabi juga ada. Meunan cit teuk lheueh seumayang asar. Ha, lheueh seumayang asar juga na hadis nyang terkait lagée nyan cit. Ha, jadi lheueh seumayang suboh, assalamualaikum, assalamualaikum, meunyoe takeuneuk wirid-wirid laén boleh, tapi nyang bék taceurita bah keubeue leumo, bah jak u blang, bah meukat, jangan. Langsung tamong dalam wirid. Ha, kan? Ka, lheueh asar juga lagée nyan. Nyang keudua, cara neumeuamai nyoe, beuneubaca beumeuteurtib lagée nyoe. Bék meutuka-tuka. Ha, beumeuteurtib. Nyan keu nyan ijazah jih. Kan? Ha, ijazah jih lagée nyan. Insya Allah akan tareumpok fadilah-fadilah nyang geujanjikan dalam hadis-hadis Rasulullah tu. Terkait ngon ayat kursi, terkait ngon meuseulaweuet keu Nabi. Cuman cara tabeuramal untuk masa beberapa saat nyan tabaca laju beuleu-leu laju kapan na watée. Tapi nyang terutama sekali lheueh seumayang suboh ngon lheueh seumayang asar. Ha, lheueh seumayang luhu neubaca, lheueh seumayang isya neubaca, lheueh seumayang Maghrib neubaca, neuseumayang Duha neubaca ilée. Tapi nyang bék tuwoe dua boh watée meunoe. Lheueh seumayang Asar ngon lheueh seumayang Suboh. Nah, ni laén baca ju beuleu. Meunyoe enteuk ata nyan ka iduek, nyan hana payah baca lé lagée nyan. Tinggai siuroe simalam, tiga kheun meunan ka jeuet. Ha, kan lagée ureuëng meurajah kalimat doa nah. Ka hana payah lé ya. Nyoe meunan cit. Jadi walaupun ayat-ayat, ha, kan neubagi yo, jeuet lôn baca apa? Bagi. Kadang-kadang tanyoe na utang ngon gob. Kon hana tabayeue, tapi susah hana ngon tabayeue. Nyan baca wirid nyoe. Insya Allah geupeugadôh keususahan nyan di Allah. Ataupun tanyoe susah kon na utang, teutapi hana mudah rezeki bak taudeb. Susah. Ha, hana mudah rezeki, hana susah, hana peue-peue. Nyoe hana mudah rezeki tapi susah bak taudeb. Juga baca wirid nyoe, insya Allah akan geubi keuluasan até geutanyoe di Allah. Lheueh nyan na gob-gob kadang nyang dibenci keu geutanyoe. Juga tabaca nyoe geupeujeuôh lé Allah terhadap reuncana gob dikeuneuk aniaya geutanyoe dan sebagai-sebagai jih. Nyan ban jeulaih kan. Jeulaih jeuet lôn baca. Nyang pertama, tabaca, "Astaghfirullahal azimal ladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi." Lhée goe. Nyan watée lheueh seumayang, keu nyan tabaca teubi. Berarti kan hana payah tahafai lé nyan. Ha, ka. Lhée goe tabaca. Nyang keudua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Lhée goe cit, sama lagée lheueh seumayang biasa. Ha, ya, na biasa. Nyang keutiga, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Satu kali. Ha, nyoe seumayang biasa keu nyan tabaca nyoe kan. Lhée-lhée goe, nyan tabaca antas salam tiga. Ha, nyan ka tadi. Jadi hana payah tahafai lé kan. Ngon lheueh nyan nyang nomor peuet bak urutan, tabaca surat Al-Fatihah tujoh goe. Ha, nyoe kon Al-Fatihah, Al-Fatihah tujoh goe. Ha, surat Al-Fatihah tujoh goe sampai trok waladdallin. Ha, tujoh goe. Nyang keulimong bak urutan, tabaca ayat kursi tujoh goe. Ayat kursi tujoh goe. Nyang keunam bak urutan, tabaca qul ya ayyuhal kafirun tujoh goe. Nyang keutujoh, tabaca qul huwallahu ahad tujoh goe. Nyang keudelapan, tabaca qul a'udzu birabbil falaq tujoh goe. Nyang keusikureueng, tabaca qul a'udzu birabbin nas tujoh goe. Nyang keu-10, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tujoh goe. Nah, nyan nyang keu-10. Nyang keu-11, tameuseulaweuet lagée nyang na bak tahiyat akhir. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Tujoh goe. Nyan. Lheueh nyan nyang ke-12. Nyan bacut mantong nyang payah tahafai. Nyoe hantom na. Astaghfirullahal azima li. Ha, meunyoe bahasa geutanyoe, ulôn lakée amphon dosa bak Droen Allah nyang Maha Rayeuk beugi lôn. Wa liwalidayya, dan beugi dua ibu bapak lôn. Wa limasyayikhi, dan beugi gurée-gurée lôn. Walil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya minhum wal amwat, nyang udeb dan nyang mati daripada mereka itu. Nah, kiban gét geutanyoe nangkala, ureuëng-ureuëng nyang hana jak seumayang pih talakée doa dan beugeupeampon dosa lé Allah. Ka cukôp gét akai geutanyoe. Baik nyang udeb ataupun nyang ka maté. Neupeuampon dosa ureuëng nyan, ya Allah. Nyan pun tabaca, ha, padit goe, tabaca tujoh goe. Ha, nyang ke-13, Allahumma if'il bina. Nyan nyang payah tahafai. Sabab nyan ata hana biasa. Allahumma if'il bina wa bihim ajilan wa ajilan fid dini wad dunya wal akhirah ma anta lahu ahlun, wa la taf'il bina ya maulana ma nahnu lahu ahlun, innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufun. Nyan banmandum Asmaul Husna. Ha, peue makna meunyoe taboh makna? Ya Allah, if'il bina. Neupeubuet lé Droen deungon kamoe. Wa bihim, dan deungon mereka itu saudara-saudara kamoe. Ajilan, jinoe laju. Wa ajilan, dan ukeue eunteuk. Ha, jinoe dan eunteuk ukeue. Fid din, bak masalah agama. Wa dunya, dan bak masalah dunia. Wal akhirah, dan pada masalah akhirah. Ma anta lahu ahlun. Peue-peue mantong nyang Droen neuteupeue ata nyan butuh keu kamoe. Ha, Allah kan geuteupeue peue nyang peureulée geutanyoe. Nyang keu nyan talakée bak Allah. Ma lahu anta ahlun. Peue mantong nyang Droen teupeue, ya Allah. Ha, terhadap keubutuhan kamoe bak masalah agama, bak masalah dunia, dan juga masalah akhirat. Wala taf'il bina ya maulana. Bék neupeubuet lé Droen, ya Allah, deungon kamoe. Ya Maulana, hai Tuhan kamoe, ma nahnu lahu ahlun. Barang-barang nyang beurmula kamoe, beugi nya barang itu kamoe ahli. Ha, jadi tapeugah Allah bék jak peubuet lagée nyang jeuet geutanyoe. Peucit lagée nyang geuteupeue lé Allah. Ha, pakon bak Allah tameulakée, innaka ghafurun. Sesungguhnya Droen, ya Allah, Maha Pengampun, Halimun, kasih sayang, Jawadun, pemurah, Karimun, Maha Mulia, Raufun, kasih sayang, Rahimun, juga kasih sayang. Nyan juga tabaca tujoh kali. Tujoh, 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 tujoh. Ha, ma pakon tujoh, nyoe payah tabeuet teuk bak ilmu hikmah. Malaikat tujoh, pancuri tujoh cit. Ha, kan pakon tujoh, nyoe payah tabeuet teuk bak ilmu hikmah. Ha. Burung tujoh cit. Ka kan? Lheueh nyan peue nyang tabaca nyang keupeuet blaih bak urutan? Ya Rabbah, ya Rabbah. Nyoe bahasa geutanyoe, ya Rabbah nyan, alah Tuhan eu, Allah Tuhan eu. Ya, ha? Ya Allah, ya Allah. Ya, keunan ta meungadu kan? Ya Allah, nyoe keuh nyoe, ya Rabbah, ya Rabbah. Ha, kan? Ngon lheueh nyan, nyan sigoe tabaca. Ya Rabbah, ya Rabbah, satu kali. Yang terakhir tabaca lheueh nyan, ya Jabbar, 21 goe. Ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, 21 goe. Ha, ya Jabbar. Lheueh 21 goe ya Jabbar, tatamah ukeue nyan ijbir qulubana. Ha, makna ijbir qulubana nyan, neumat lé Droen ya Allah até kamoe. Ha, makna jih, até geutanyoe nyoe bék terlepas daripada keuheundak Allah. Bék sampai até nyoe diikot jin, bék até nyoe diikot nafsu, bék. Beuijbir, beugeumat lé Allah, beukuasai. Waghfir dzunubana, neupeuamphon dosa kamoe. Wastur uyubana, dan neutôb akan keukurangan-keukurangan kamoe. Ha, bak Allah tameulakée. Nyan padit goe tabaca? Sigoe. Ha, satu kali. Nyang keu-16 bak urutan, Allahumma inni a'udzubika min zulmatil ainaini, ngon lheueh nyan lom, wa sawadil khaddaini, wa humumil faqri wad din, wad daini. Nyan wad dai, meunyoe bunoe wad din. Meunyoe din agama, dain utang. Ha, meunyoe kasrah dai, nyan agama. Meunyoe patah dal, nyan utang. Jadi nyoe wad daini. Bihurmatil jaddil Hasan wal Husaini. Nyan tabaca sigoe. Peue makna? Ya Allah, lôn a'udzubika, ulôn meulindong deungon Droen, ya Allah, min zulmatil ainaini. Nyoe bahasa geutanyoe peue? Kon na ureuëng brat that beungéh keu geutanyoe ka hana deuh lé peue, meunyoe bahasa Aceh, hana deuh lé mata peue? Ka kalut mata. Ha, nyang keu nyan. Tanyoe tameulakée bak Allah beugeulindungi geutanyoe daripada kalut mata gob. Ha, jadi adak brat that beungéh, bék sampai jak peukeue ateueh geutanyoe. Ha, ya. Nyan doa nyang tameulakée. Keuneuk lôn peugah bunoe dum ka leungkap nyoe. Ngon lheueh nyan wasawadil khaddaini. Dan tameulakée bak Allah Taala lom geutanyoe nyan, yaitu daripada itam dua pipi geutanyoe. Sawadil khaddain, itam dua pipi. Makna jih peue? Bék brok muka geutanyoe bak pandangan gob. Meunyoe bahasa Aceh nyoe peue kheun? Bék brok ruman, benci ruman. Ha, nyang kian. Ha, makna jih geutanyoe tameulakée bak Allah, geutanyoe nyoe bék benci ruman di gob keu geutanyoe. Ha, nyan tameulakée bak Allah. Nyan saddil khaddaini. Lheueh nyan peue lom tameulakée bak Allah? Daripada humumil faqri, daripada keugundahan gara-gara fakir geutanyoe, bék. Adak fakir geutanyoe teutap kuat. Adak fakir geutanyoe teungeut bak taéh. Adak fakir geutanyoe teuntram dalam keuluwarga. Nyan keu nyan. Humumil faqri. Wad daini, dan daripada keususahan nyang disebabkan oleh utang. Juga nyan tameulakée bak Allah Taala bék. Pane meuseumpurna, pasti na leubeh, na kureueng. Watée kureueng ka tajak mutang bak gob. Tapi bék watée lheueh tamutang nyan ka timbul pikeran nyang brok, bék payah tabayeue. Nyan tameulakée bak Allah Taala bék lagée nyan. Doa nyoe tatafaul. Ngon soe tatafaul? Bihurmati jaddil Hasani wal Husaini. Dengan kehormatan nek daripada Hasan dan Husin. Soe? Yaitu Nabi Muhammad. Tapi bék tagantoe nyan. Bék takheun dengan hormati Nabi na Muhammad, bék nyan. Sik beulangée laju. Bihurmatil Hasani wal Husaini. Ha, kan? Nyan tabaca satu kali. Nyang keu-17. Nyoe tabaca 17. Lumbôi. Meunyoe ka lancar tabaca, hana leubeh 20 menit, ci teh sigoe. Hana leubeh 20 menit. Ha, bék ta-eu nyoe sang ka 17 boh, sang 3 jeuem nyoe hana 20 menit. Watée ka tabaca, kan? Jih ata Fatihah bunoe tujoh-tujoh goe jih. Nyan bak seumayang Jumat. Watée lheueh seumayang Jumat, lagée nyoe taduek tahiyat akhé. Tanyoe, kan? Nyoe geupeugah bék tapleuh-pleuh. Tahiyat akhé lagée nyoe, Langsong tabaca Fatihah tujoh goe, tapi hana Qul ya ayyuhal kafirun. Tujoh-tujoh sinan. Nyoe jih 7.9. Jih 7.7 lheueh Jumat. Fatihah tujoh goe. Qul huwallahu ahad tujoh goe. Qul a'udzu birabbil falaq tujoh goe. Qul a'udzu birabbin nas tujoh goe. Ya Ghaniyyu ya Hamid tujoh goe. Ilahi lastu tujoh goe. Wa man yattaqillaha tujoh goe. Tujoh-tujoh. Tujoh goe tabaca, tujoh boh model. Nyoe lagée nyoe aju aki. Ha, nyan hana leubeh 5 menit. Jadi bék tapike sang le that nyan ka siteungoh jeuem. Hana, 5 menit lagée nyoe gaki, ék tatheun. Ha, kana hana, nyan tabaca. Nyan peue hikmah geupeugah? Lheueh seumayang Jumat. Hikmah jih, meunyoe nyan rutinitas tabaca sabe-sabe, insya Allah geupeugah, antara Jumat ngon Jumat nyan, geutanyoe han disentuh oleh keufakiran. Até seunang sabe-sabe. Nyang keudua, han meuninggai seucara baghtatan. Makna jih, han meuninggai gara-gara rubah honda. Ha, han meuninggai gara-gara karam di dalam laôt. Han meuninggai gara-gara karam di dalam ie. Nyan lagée nyan. Man geukeuneuk peumeuninggai cit di Allah. Hana geuubah-ubah takdi. Si A nyan meuninggai lam laôt, geupeutuwoe kheun. Ha, jadi nyan kana cara bak Allah. Geutanyoe ka geutakdi di Allah, meuninggai lam laôt. Barokon sabe na takheun ata nyoe. Kana geutanyoe ka geutakdi di Allah uroe Rabu, hana geuubah akan geupeumeuninggai, geucok nyawöng karam lam laôt, geupeutuwoe kheun uroe Jumat. Ha, nyan teuka lagée nyan sunnatullah jih. Ha, tapi meunyoe Allah geukeuneuk ubah, nyan han geupeutuwoe kheun. Nyan tujoh-tujoh goe. Nyang keujeuet lôn peugah nyoe 20 menit, nyan mantong meunoe 5 menit. Nah, uroe Jumat tabaca. Tapi jih tujoh-tujoh. Ha, jih tujoh-tujoh. Nyoe kon tujoh. Nyoe tujoh tabaca, tapi dari jumlah yang banyak. Ha, kan? Karena fadilah jih leubeh tinggi. Ka. Peue lom nyang terakhir? Peue nyang terakhir, "Allahumma binurika ihtadaitu." Ya Allah, dengan cahaya Droen ulôn lakée peutunyok. Ha? Dengan cahaya Allah, nur Allah, talakée geutanyoe beugeupeutunyok. "Wa bi fadlika istaghnaitu." Dan dengan karunia Droen, ya Allah, ulôn lakée tulông. Istaghnaitu, talakée tulông bak Allah. Peue mantong? Dengan karunia Allah. "Wa bika asbahtu." Dan deungon Droen, ya Allah, lôn udeb bak watée beungoh. Ha, lheueh seumayang suboh bunoe. Nyan takheun nyan, takheun, "Wa bika asbahtu." Dan udeb lôn, ya Allah, bak watée suboh deungon Droen. "Wa amsaitu," dan juga seupôt. Ha, jeuet takheun nyang utama lheueh seumayang suboh ngon lheueh seumayang asar. Amsaitu nyan lheueh seumayang asar. "Wa dzunubi baina yadaika astaghfiruka." Dan dosa lôn di hadapan Droen, ya Allah, lôn lakée amphon dosa akan nyan. Ha, ya. "Wa atubu ilaik," dan ulôn bertobat kepada Droen, ya Allah. Ya Hanan. Ha, nyoe takalon di dalam Asmaul Husna, Ya Hannan. Ha. Ya Mannan. Mutasydid. Ha. Ya Hannan, Ya Mannan. Ya Allah yang memberi keringanan, Hannan. Ya Mannan, ya Allah yang memberikan keamanan, kesejahteraan. As'aluka min fadlika. Ulôn lakée daripada karunia Droen akan aman daripada gadôh iman. Teutawoe bak Allah, bék nyawöng geucok pulang, iman pun gadôh. Bék nyan tameulakée bak Allah. Ngon nyan pula, "Wal afwa amma madha," dan talakée bak Allah beugeupeumaáh peue mantong nyang ka teulalui, amma madha. Birahmatika ya arhamar rahimin, dengan rahmat Droen, ya Allah, yang Maha Kasih Sayang. Satu kali tabaca. Ha. Ngon lheueh nyan nyang keu-17, 18. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Satu kali. Ha, sigoe mantong. Lheueh nyan tasambong, "Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Tujoh goe. Nyang teurakhir, "Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira." Tiga, tatôb, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Tujoh goe. Nyan neuamai seubanyak-banyak jih ilée phon. Nyang neuprioritaskan lheueh seumayang suboh ngon lheueh seumayang asar.